ni lakhai si Duar-amla constituency Bhoksong arong along ta methang Karbi lampi chanang lapen kithur mi owe kimia tuma phanta pa theknang pare nang pusi methang alam ki charlia hem bidam lo bon sitami labangso ka charlia hem along thang ta ave chilang dam lo te methang chijin su me la sonsi council along klembang phu klembang phi lapen cm ki hai dr tuliram rong hang lapen education in charge research tokbi atu aphan sitami un an ki prapen kacharlia hem kithir thip a hem mate school building lapen kaprek labang soai school aphan facility kipi ponda prangjia phansi KSA general secretary Karbi lo charlia songa hin pen ake hairam singh tokbia hin penta me tuning ripon dongka muka pen gretson timong nang kilometer kidolai Karbiang long angbong Karbi medium LP school lo lage milika chini teng ne plote long inkora sir kep do busipu lasong bong pen eknong Duar-amla constituency dak Bhoksong along mata Kaku Hansepi memoreal Karbi medium LP school lo labangso school asa hemda jinso meme chithrak meme ilitum ipialam charli nang karbialam pachanang ku ilitum nang chethan chot nang chimom chot nang chokche ilitum karbia medium la LP school angdeng ansi kangton kok nang jila pui kali dak ilitum lower primary upper primary lapen higher education name mote hakang tui university angdeng name ka charli nang ji ilitum kenang sot lola si non hejong ilitum la borok hai tum non alang tum alam pen piniar university an me alang tum charli long lo la siladak labangso Kaku Hansepi memorial LP school Karbi medium labangso high school besame ladak school building da belang la si nili kachuneri kang tung bangke lalo education department ode education in charge ake hai sir Richard Tokbi lapen ilitum kaching honai manpeng kedo ake hai sir Dr. Tuliram Ronghang angli phan kachuningri kang tung bangal lalo ladak lakhai si Duar-amla constituency long ladak Bhoksong long ke ihumbet Karbi medium ke lasila bangso Karbi medium school besame ladak school building pen ke chenglok ladak school long facilities kipi poningji dolang lasi labangso puthak unti ke prapen jasmet per bangla school building ke bang kipi ponji phansi nili education Richard Tok bia kai lapen Dr. Tuliram Ronghang CM Karbi Autonomous Council labangso aputhak si jasmet per bangla school building bang pipon serang ni bosi chuning ripon lo